samukele singabumama lenkonzo yomama alomzuzu kulisa abantu ebesingenabongo apha endlini kodwa ngiqinisele indawo bekuzo bebelapha kodwa ngenxa yezinto ke kubaninzi ababilapha siyabonke lamazwi athi ndavuma bakuthi phuma sendlini kaYehova inyawo zethu zifikezele nabantu kabangena sesilapha ngaphakathi bafika ke bakwenza umsebenzi kaThixo mayibe nathi Nkosi siphakathi ke kuwo kumnandi apha siphethe umgobo singaba mama ophaya kwincwadi sesiKronike thandazani ingaphezi ngenxa ke yezinto ezithi zehle nyanzeleke kuba ungayeki ukuthandaza kubeleke imini nasebusuku uthandaze ungumama ungayeki ungathi kuba izinto zikuhambela kakuhle ngoba ngoku uyeke ukuthandaza thandaza ungayeki sithi ke ngoku ezintweni zonke bulelani ngoba oko ukuthanda kukaThixo siphethe izinto ezinjalo awubuleli izinto ezinhle kuphela phambi koThixo uThixo uyakwazi ukufaka emngqunyeni futhi uyakwazi ukuba uThixo athi xa izalungisa izinto azilungise ngenyembezi mayibe nathi Nkosi yami athi xa ithetha lento uSara athi uThixo ude wandihlekisa mayibe nathi Nkosi kanti ixesha lilonke uSara abantu bembona zange wakubona ukonwaba mayibe nathi Nkosi yami amen uThixo ke kunexesha lokuba akulilise ulile ungalali ebusuku bomama kodwa kuthiwa kuzo zonke ezo zinto yazi into yokuba kukuthanda kukaThixo mayibe nathi Nkosi kumele ezi zinto sidlule ezimbandezelweni mayibe nathi Nkosi yami ungathi xa ubandezelekile ungumuntu ongumama ubandezelekile ngaphakathi emphefumulweni wakho ucinga bafana uba kuphela kobomi mayibe nathi Nkosi uba uThixo usathi yena no cha useseluvavanyweni kuthiwa kaloku ukucikideka uzala unyamezela mayibe nathi uzawunyamezela njani ungacikidwa mayibe nathi Nkosi funeka ucikideke ungumama uzokoluleka uba uThixo uthande indlela into yokuba mayibe gosogoso ubani umntwana okwazi ukuyolula mayibe nathi Nkosi yami amen sime apha ezintweni zonke bulelani ngoba oku kukuthanda kukaThixo mayibe nathi Nkosi ezintweni zonke thandazani ningayeki mayibe nathi incwadi pha esiyiphetheyo esisihloko salenkonzo iyonke ena nto sizoyenza pha sizothandaza Nkosi mayibe nathi Nkosi futhi sifuna ukuphuma kwethu apha uThixo asithwale ngamaphiko wakhe mayibe nathi Nkosi yami amen zithi zikhona izinto kodwa zingafuna kusenzakalisa uThixo ekhona amen ndizama ukwamkela ngabantu abafika sesingaphakathi kule ndawo sibona nomama bishop wethu uba uSmile namama abahamba nabo abahle amen mayibe nathi Nkosi siyavuya bazali mayibe nathi Nkosi amen ndizawudlula ndiqinisile kuloo ndawo ndizawubacela umzalwane wami umvangeli wami uAghosi Aghosi umvangeli wami ndicela into yoba kushukumise le nkonzo ngendlela okhela uyihlukuhla ngayo yazi kukho amalahle ahlale ontini amalahle aseontini uba uwahlukuhli uzawucima umlilo mayibe nathi Nkosi yami ndicela ngwevu yami ungakhuphi haleluya ungakhuphi izikhulu eziseziko into nayo uzuzikhwezele ukuze umlilo kaThixo uvuthe macala mayibe nathi Nkosi yami amen okomzuzwana bawaKhosi wayethelwa naniya ebulewe wayethelwa
ndibulise obawo xa bengena nekwayari umbama Thokolo Makabinathi ndifika kakuhle ke sesingaphakathi ukuze uzomasikelele awucela ukuva ke egosini abaphenduleni bezanjani bezinto zininzi
ngibulele kakhulu ngokuphatha umsebenzi kaThixo ngezandla ezingena ngiyabulela kakhulu xa besisithi makuhlukuhlwe amalahle e-ontini zathi zakufika izithunywa phezu kweveranda kayakobo zakufika eqhibini zifike zizamazamise athi otsibeqala afika philisa yena nto benisithi makuhlukuhlwe amalahle e-ontini mayibe nathi Nkosi yami athi xa ihlukuhlwa la malahle ngenye imini wahlukuhlwa uYesu ngokwakhe mayibe nathi Nkosi yami yabonakala intombi kaYayiro isondela yafika yaqhukumisa umqukumbelo wengubo ngenxa yokugcwala kwesicwele ngoba ayilonke okugcwele nje abantu bebilile uvutha umlilo wezulu mayibonge Nkosi yiyo laa nto benisithi yenza ngoba ngenye imini babona abantu into yoba unzima ungena